sedang mengalami sebuah krisis kebersamaan, krisis perpecahan. Ndang huboto, di Hollandia na mamora, selalu mapan halak Sitorus. I do be, tingki raja i naung mora di hita Sitorus. Ndang pola intrik-intrik, ndang pola gaol hita. Alai dung laho raja i, sude na dipajongjongkon harajaonna. Saya harus katakan itu, saya Sitorus, saya sangat miris. Betul, betul. Piga bulan na salpu dison dope au jongjong di parsibona marjamita. Dan saya tidak tahu apa sebenarnya yang terjadi. Dung i husungkun ma, apa, asa ndang ro ho, ndang ro sada uang tu partangiangan. Diorai hami, dohot nasida. Martangiang diorai. Ai na mangorai, na bahaya i. Ai na tu dia nama hita on, ning. Ini harus bisa menjadi sebuah perenungan. Hamu angka natuatua nami. Saya selalu dari yang kemarin saya katakan, apa legacy yang akan kita tinggalkan pada generasi-generasi anak-anak kita ini? Besok-besok mereka tidak mau peduli dengan adat Batak. Mereka tidak mau peduli dengan kita. Karena yang kita pertontonkan adalah sebuah keangkuhan dan kesombongan. Sude naeng monang, sude naeng hebat. Ndang adong. Biasa do tu angka bapak dia, hamu pe tegas ma hamu, Pak, ibu bapak. Kita butuh sekarang pembangunan karakter, pembangunan kebersamaan, pembangunan keluarga. Amin. Ba sihol do rohamuna lam kompak punguan on. Lomo do rohamuna tetap harmonis punguan on. Jadi, molo adong disi kerinduan ahu sihol ni roha, tontu na didok, bahwa memang ketika kita rindu berjalan bersama. Jadi, dalam hati on luar biasa do. Marpungu. Pungu, alai ndang sada. Pulik, pulik pandohan. Karena ada sebuah sandiwara. Ya, molo i do modelna, ya memang ini nggak langgeng. Suami istri pun yang selalu bersandiwara tidak langgeng. Ikut kamu. Setia ho. Adong ma i, saya tutup-tutupi. Ini kan gabus, beda mulu kan gabus on. Jala lomo sero ani dongan ni gabus i. Jadi artinya apa kita katakan di situ? Di tongga-tongga ni parsunatan ada yang harus kita cek and recheck. Apa yang kita butuhkan dalam perjumpaan kita saat ini? Jadi molo adong pandohan ni halak Inggris, to work together in harmony, we must be of the same mind. Jadi molo naeng rap mardalan, ingkon dos do. Parmudumuru hita tu joloan ni ari on. Mauliate ma di hamu rombongan Parsibona na mangadopi gokhon nami sian pengurus Raja Makasopiak, Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek, margogo ma hamu tong parmudumudu punguan na bolon i, Parsadaan Raja Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek. Mauliate ma nang di hamu dongan sapadan nami na baban. Mauliate ma nang tong di hamu saluhutna amanami dohot inanami. Sude pomparan ni ompunta Raja Makasopiak na mangalean roha dohot pingkiran asa boi mardalan ulaonta di bagasan sadari on. Terima kasih kami sampaikan kepada Ketua Panitia Pelaksana, Bapak Sintua Arifin Sitorus. Selanjutnya kita akan masuk pada acara pelantikan Paniroi. Kiranya para Paniroi yang nantinya akan kami panggil. Na papituhon Insinyur Bernard Sitorus, MM, boru Silaen, Ompu Teguh. Ndang adong nasida, tolu halak sian na mora na ese. Na paopathon, na paualuhon, Irjen Pol Purnawirawan Doktorandus James Daniel Sitorus. Na pasiahon Doktorandus Humasar Sitorus, boru Siagian, Ompu Johannes, sian parompuan Siringo. Pasampuluhon, Julu Sitorus, boru Siagian Nainggolan, Ompu Christopher. On ma naskah pelantikan. Belum. Ala nang kedua ira, sore dengan bangsa. Dengan kasih karunia dan rahmat Tuhan Yang Maha Kuasa, bahwa saya, Sogo Sitorus, atas nama natuatua Raja Makasopiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek, dengan ini meneguhkan dan melantik Paniroi Punguan Raja Makasopiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek periode 2026-2030. Sebagaimana usulan para parompuan Raja Makasopiak Sitorus se-Jabodetabek dengan nama-nama yang telah dibacakan. Demikian naskah pelantikan ini dibuat dengan ucapan selamat bertugas dan melayani. Tuhan memberkati. Ditetapkan di Jakarta, Minggu 5 Juli 2026. Atas nama natuatua Raja Makasopiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek, Sogo Sitorus, Ompu Nikolas. Demikian tadi sudah dibacakan dan sudah dilantik oleh Bapak Sogo Sitorus. Kita beri tepuk tangan. Sekarang akan diserahkan SK ke masing-masing yang sudah dilantik. Menghadap ke depan, kita mau berfoto bersama. Mana juru fotonya? Oke. Ala masuk ma sebetulna hita tu pelantikan ketua umum. Ala paniroi do melantik ketua umum. Marhite i SK-na harus ma ditandatangani oleh paniroi. Alani i hupangido hami, Hamu angka natuatua nami, tanda tangan hamu ma jo SK ni ketua umum on. Sada-sada ma. Kepada Bapak Wilson untuk Yang berikutnya, kami persilakan kepada Bapak Sopar Sitorus. Yang berikutnya, kami persilakan kepada Bapak Manutur Sitorus. Yang berikutnya, kami persilakan kepada Brontus Sitorus. Ya, kami persilakan kepada Bapak Humasar, Doktorandus Humasar Sitorus. Bapak Julu Sitorus. Kami persilakan kepada Bapak Marsman Palito Sitorus. Terakhir, kami persilakan kepada Bapak Arusaha Sitorus. Terima kasih. Ada satu lagi. Irjen. Irjen Bang Gobe. Iya, kepada Bapakku Doktorandus Irjen Pol James Daniel Sitorus. Baik, setelah kita menyaksikan penandatanganan, kami persilakan kepada Bapak-Bapak semua untuk boleh kembali duduk. Raja Bata Sopiak Sitorus dohot boruna, periode 2026-2030. Marhite i pangido hami ma Amang Doktorandus Arifin Sitorus asa jongjong dohot inanta boru Limbong jongjong di jolo on. Oke. Hupangido hami ma hamu natuatua nami laho mangalantik Ketua Umum Raja Bata Sopiak. Sebelum dilantik, hupajaha jo SK. Surat Keputusan Paniroi Punguan Raja Bata Sopiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek. Nomor 14, Surat Keputusan DPRM garing 7 garing 2026 tentang pengurus Punguan Raja Bata Sopiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek. Menimbang bahwa Punguan Raja Bata Sopiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek merupakan perhimpunan yang berasal dari Desa Pasambilan, adalah keturunan Ompu Raja Bata Sopiak Sitorus dohot boruna. Dua, dan seterusnya. 3, dan seterusnya. Mengingat Anggaran Dasar bab 9 pasal 15 dan Anggaran Rumah Tangga bab 3 pasal 4, Punguan Raja Mate Sumpiak Sitorus dohot boruna Jabodetabek tentang pengurus yang menetapkan masa waktu satu kali kepengurusan selama 4 tahun. Mengingat keputusan rapat bolon tanggal 6 Juni 2026 tentang pemilihan ketua umum serta masa kepengurusan pengurus. Tiga, pembentukan tim formatur tunggal oleh ketua umum terpilih. Menetapkan, satu, Saudara Doktorandus Arifin Sitorus, M.Si., menjadi Ketua Umum Punguan Raja Mate Sumpiak Sitorus dohot boruna tahun 2026-2030. Kita beri tepuk tangan dulu dong. Kedua, Ketua Umum sebagai formatur tunggal menentukan teman sekerja untuk menjadi pengurus. Ketiga, menyusun program kerja yang strategis serta program yang menyangkut adat dan lingkungan Punguan Raja Mate Sumpiak Sitorus se-Jabodetabek. Keempat, keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan dan apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan akan diadakan perbaikan seperlunya. Demikian surat keputusan. Martangitangiang ma hita. Dengan kasih karunia dan rahmat Tuhan Yang Maha Kuasa, kami paniroi Punguan Raja Mata Sumpiak se-Jabodetabek dengan ini melantik Saudara Doktorandus Arifin Sitorus, M.Si., sebagai Ketua Umum Punguan Raja Mata Sumpiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek periode 2026 sampai 2030, sebagaimana dengan surat keputusan paniroi nomor 14 garis miring Skep garis miring PPRMS garis miring angka Romawi 7 garis miring 26 yang telah dibacakan. Demikian naskah pelantikan ini dibuat dengan ucapan selamat bertugas dan selamat melayani. Tuhan memberkati. Ditetapkan di Jakarta, Minggu, 5 Juli 2026. Atas nama paniroi Punguan Raja Mata Sumpiak Sitorus dohot boruna Jabodetabek, Harangan Sitorus. Penyematan tanda pelantikan sebagai ketua umum. Pengesahan, disahkan. Ya. Musik, musik. Kami silakan topi. menerima jabatan dan dokumen. Tetap dope dison ketua terpilih. Terlaksanakan ma jo serah terima kepengurusan. Ya, kami persilakan kepada Bapak Harangan untuk boleh berfoto bersama setelah dilantik. Kita akan lanjutkan dengan serah terima kepada Bapak untuk boleh. Oh iya, menyaksikan di sana, sampai. Ketua umum terpilih tetap di tempat, ada yang membuat sebelah samping kita, asa mengadakan acara serah terima. Pembacaan naskah serah terima. Punguan Raja Mata Sipiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek. Naskah serah terima nomor 16, pengurus Raja Mata Sipiak Sitorus dohot boruna, garing 7, garing 2026. Sehubungan dengan telah berakhirnya masa bakti kepengurusan Punguan Raja Mata Sipiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek periode 2022-2026, maka bahwa pada hari ini, Minggu, 5 Juli 2026, yang bertentangan di bawah ini, nama Marusaha Sitorus, S.H., M.H., jabatan Ketua Umum periode 2022-2026. Atas nama pengurus Punguan Raja Mata Sipiak Sitorus, dengan ini menyerahkan tugas dan tanggung jawab kepengurusan beserta aset dan dokumen kepada nama Doktorandus Arifin Sitorus, M.Si., jabatan Ketua Umum periode 2026-2030, untuk melanjutkan dan meneruskan roda kepengurusan Punguan Raja Mata Sipiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek ke depan untuk lebih maju. Bila terdapat kekeliruan serta hal-hal lain yang bertentangan dengan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga dalam naskah serah terima ini, dapat ditinjau ulang kembali. Demikian naskah serah terima ini dibuat dan dapat diberlakukan. Ditetapkan di Jakarta, 5 Juli 2026. Yang menyerahkan akan menandatangani dan yang menerima akan menandatangani. Disaksikan oleh Paniroi. Ya, geser lagi. Lebih ketua. Iya, penyerahan dokumen dan aset kepada ketua baru. Dari ketua lama diberikan kepada ketua paniroi, lalu ketua terpilih 2026-2030. Dalam dokumen tersebut ada laporan keuangan dan daftar-daftar kegiatan program. Selanjutnya, kita akan menyaksikan penyerahan pataka. Musik. Ya, foto bersama kepada Bapak untuk kami persilakan juru foto untuk Kami persilakan untuk menghadap ke depan untuk foto bersama. Foto bersama depan. Ya, boleh digoyangkan. Kita tepuk tangan untuk ketua umum baru kita, Bapak Sintua Arifin Sitorus. Ya, kepada ketua terpilih masih berada di tempat, kami persilakan untuk Bapak dan Ibu. Ketua satu, Guston Sitorus boru Panjaitan, Ompu Kasia. Ketua tiga, Saut Sitorus boru Pardosi. Saudara James Sitorus boru Lumban Gaol, Ompu Kristi Rito, sebagai bidang urusan parompuan. Ketua empat, Saut Sitorus boru Pardede, Ompu Naomi, bidang adat. Ketua lima, Darwin Sitorus, N boru Silalahi, Ompu Hasiana, bidang naposo. Sekretaris Umum, Bapak Edison Sitorus, R boru Butarbutar. Ya. Wakil Sekretaris, Bapak Biden Sitorus, boru Tobing. Bendahara Umum, Edward Sahat P Tampubolon, R boru Sitorus. Wakil Bendahara, Bapak Jonas L. Tobing, S.H., Y.R. boru Sitorus. Kami persilakan yang sudah dipanggil untuk boleh maju ke depan. Yang berikutnya, Koordinator Bidang Adat. Yang pertama, Bapak Rudi Sitorus boru Hasibuan sebagai koordinator. Yang kedua, Bapak Robert Sitorus boru J. boru Siburian, Ompung Bianca Rahel. Yang ketiga, Raya Sitorus boru Purba. Yang keempat, Sintua Edison Sitorus boru Tambunan. Yang kelima, Sintua Jantiar Sitorus, Evangelis M. boru Sihaloho. Yang keenam, Sahala Sitorus boru Pardede. Yang ketujuh, Tiner Sitorus E. boru Tanjung. Yang berikutnya, Bapak Hasan Sitorus boru Lubis. Yang berikutnya, Bapak Daniel Sitorus boru Marpaung. Yang berikutnya, empat, koordinator bidang usaha dan sumber daya. Kami panggilkan untuk langsung boleh cepat maju ke depan. Bapak James Pardomuan Sitorus boru Sitompul sebagai koordinator. Yang kedua, Bapak Harbangan Sitorus boru Siagian. Yang ketiga, Bapak Maruli Sitorus boru Silaen. Yang keempat, Bapak Ponco Sitorus boru Panjaitan. Yang kelima, Bapak Ujuan Marihot Panjaitan D. boru Sitorus. Yang kelima, koordinator naposo. Kami persilakan untuk boleh maju ke depan yang dipanggil. Pertama, Bapak Jethro Sitorus boru Pasaribu sebagai koordinator. Yang kedua, Bapak Edo Langgian Sitorus boru Silaen. Yang ketiga, Bapak Nurmar Koto Sitorus W. boru Aritonang. Yang keempat, Octavianus Partigo Sitorus, Partogi. Yang kelima, Bapak Ebenezer Sitorus, Devi Maria boru Sihaloho. Yang keenam, Bapak Eden Sitorus boru Sigalingging. Yang keenam, Ketua Parompuan. Yang pertama, Manolhing, yaitu Bapak Jusman Sitorus boru Lubis. Bapak Jusmin, maaf. Yang kedua, Marbulang, Bapak Sintua Arifin Sitorus boru Limbong. Yang ketiga, Naesek, Bapak Hartoni Sitorus boru Siahaan. Yang keempat, Situhir, Bapak Tiner Sitorus E. boru Tanjung. Yang kelima, Siringo, Bapak Sopar Sitorus S. boru Manik. Dan yang terakhir, Siangkola, Bapak Hotman Sitorus boru Batubara. Yang berikutnya kami akan panggil juga yang ketujuh, Komisaris Wilayah Jakarta Pusat. Kami panggil Bapak Sumardani Sitorus boru Silalahi. Yang kedua, Bapak Krisman Sitorus boru Siregar. Untuk Jakarta Timur, Bapak Makmur Sitorus boru Purba. Yang kedua, Bapak Walter Sitorus boru Siahaan. Yang ketiga, Bapak Binsar Sitorus boru Rumahorbo. Yang keempat, Sintua Joni Sitorus boru Tambunan. Untuk wilayah Jakarta Utara, kami persilakan untuk langsung maju ke depan ya. Bapak Marison Sitorus boru Silalahi. Yang kedua, Bapak Marlon Sitorus boru Sipahutar. Berikutnya untuk wilayah Jakarta Barat, Bapak Janus Sitorus boru Siagian. Yang kedua, Bapak Antonius MBM Sitorus boru Panjaitan. Untuk Jakarta Selatan, Bapak Lumongga Sitorus boru Nadeak, Ompung Paulina. Yang kedua, Bapak Umar Sitorus boru Panjaitan. Yang berikutnya, Bapak Marihot Sitorus boru Simarmata. Yang keempat, Bapak Robert Sitorus boru Panjaitan. Untuk wilayah Bogor, yang pertama, Bapak Maringan Sitorus boru Silitonga, Ompung Rafael. Yang kedua, Bapak Donald Sitorus boru Tobing. Yang ketiga, Bapak Jesman Sitorus boru Pangaribuan. Yang keempat, Bapak Budiman Sitorus boru Silalahi. Yang kelima, Partu Sitorus boru Panjaitan. Yang berikutnya untuk wilayah Depok atau Cibinong. Yang pertama, Bapak Gito Sitorus boru Siahaan. Yang kedua, Bapak Sudirman Sitorus boru Pasaribu. Yang ketiga, Bapak Sintua Richard Sitorus boru Rajagukguk. Yang keempat, Bapak Janer Sitorus boru Simbolon. Untuk wilayah Tangerang, Bapak Sintua Parlindungan Sitorus boru Sianipar Nahinan. Kedua, Bapak Parsaoran Sitorus boru Sidabutar. Ketiga, Bapak Cilenar Sitorus, Dian P boru Manurung. Dan yang keempat, Bapak Berlin Sitorus, M boru Siringoringo. Untuk wilayah Bekasi, Bapak Wilmar Sitorus boru Panjaitan Nahinan. Yang kedua, Bapak Joni Sitorus boru Panjaitan. Yang ketiga, Bapak Parjuangan Sitorus boru Lubis. Yang keempat, Sintua Asido Sitorus boru Simanjuntak. Dan yang terakhir, Bapak Lontas Sitorus boru Siagian. Demikian nama-nama terpilih tentunya. Sekarang kita akan menyerahkan SK. Oh, pelantikan. Punguan Raja Mata Sopiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek. Naskah pelantikan pengurus Punguan Raja Mata Sopiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek periode 2026-2030, nomor 02/Skep/PRMS/7/2026. Dengan kasih karunia dan rahmat Tuhan Yang Maha Kuasa, kami, Ketua Punguan Raja Mata Sopiak se-Jabodetabek, dengan ini melantik semua jajaran pengurus Raja Mata Sopiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek periode 2026-2030. Sebagaimana dengan surat keputusan ini dibuat berdasarkan nama yang telah dibacakan, agar semuanya boleh dapat bekerja bersinergi untuk padimun-dimun punguan itu. Ditetapkan di Jakarta, Minggu 5 Juni 2026. Tuhan memberkati kita semua. Ya. Akan diserahkan SK. ke masing-masing yang terpilih menjadi pengurus musik. Langsung boi hita marpungu ibana di pesta partangiangan ni pomparan ni ompunta Raja Mata Supiak, laos sekaligus periodisasi kepengurusan. Na hupasangapi hami natuatua Sitorus punguan Raja Mata Supiak, na hupasangapi hami paniroi ni punguanta Raja Mata Supiak, na hupasangapi hami pengurus Parsimona se-Jabodetabek, na hupasangapi hami dongan sapadan Nababan. Suang songon i ma nang sude hita pomparan ni ompunta Raja Mata Supiak. Mauliate ma parjolo hupasahat hami tu hamu amang pandita nami, na pasahathon hata ni Tuhanta di hita. Sai anggiat ma hata ni Tuhanta na pinasahat ni amang boi gabe bohal di parngoluon dohot di partondion nami. Suang songon i ma mauliate pasahat hami tu hamu panitia pesta partangiangan. Denggan jala singkop sude di pangulaonmu. Sian Tuhanta ma, sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta ma hamu. Tarlumobi ma tu hamu natuatua nami dohot paniroi nami. Hami sian pengurus na lama periode 2022-2026 pasahathon mauliate godang tu hamu natuatua nami dohot paniroi nami. Di pomparan ni punguanta Raja Mata Supiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek. Mauliate ma nang di hamu Parsimona na mangadopi gokhon nami di ari sadari on, i ma di periodisasi ni kepengurusan pomparan ni ompu nami Raja Mata Supiak Sitorus dohot boruna. Nang tu hamu pe antong pengurus ni Parsadaan Raja Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek manang Parsimona. Tuhanta ma na mangalehon gogo di hamu dohot na mangalehon sada ni roha, boi hita bersinergi asa tarida na uli na denggan na taulai tu pomparan ni ompunta Raja Sitorus se-Jabodetabek. Suang songon i ma nang angka na porlu siulahononta secara khusus tu angka paradaton, las ni roha nang arsak ni roha. Mauliate ma di hamu dongan sapadan nami, raja i Raja Nababan. Mauliate ma di haradeon ni rohamuna mangadopi, mangalusi gokhon nami di ari sadari on, i ma na marpesta partangiangan sekaligus periodisasi kepengurusan ni pomparan ni ompu nami Raja Mata Sopiak Sitorus dohot boruna. Tuhanta ma na mangalehon gogo dohot hahipason di hamu dongan sabadan nami. Mauliate ma nang di pengurus lama, abanganda Marusaha Sitorus, angkang boru Simangunsong, na memimpin punguan pomparan ni ompunta Raja Mata Sopiak Sitorus se-Jabodetabek, periode 2022 sahat tu 2026. Abang saya ini teman saya SD. Abang saya ini juga teman saya SMP. Sekarang bertemu di Gedung Bagas Raya dengan ulaon yang sangat hebat. Memang hebat lah kita Sitorus ini datang dari Marsambilan. Mauliate ma nang di hamu saluhutna, natuatua nami, dohot sude pomparan ni ompunta Raja Mata Sopiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek. Tongtong ma boan hamu hami di bagasan tangiangmuna. Hami songon pengurus baru periode 2026-2030. Asa boi antong huulahon hami angka na uli na denggan na ringkot di pomparan ni ompunta Raja Mata Sopiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek. Ini bukanlah sesuatu pangkat, tapi ini adalah sesuatu amanah yang harus diemban dan siap untuk capek dan siap untuk berkorban. Bukan hanya berkorban waktu, bukan hanya berkorban pikiran, segala sesuatunya akan dikorbankan tanpa ada imbalan. Dua sude hita pengurus pomparan ni ompunta Raja Mata Sopiak terpilih hari ini, itu bukan hanya sebuah simbol, tapi mari kita kerjakan dengan sukacita. Apapun bisa, songon nidok ni natuatua, tampakna do tajomna, ringgit tahi do duduk. Asa tampuna ni Sibaganding ma di dolok ni Pangiringan. Horas jala gabe ma antong hita pomparan ni ompunta Raja Mata Sopiak Sitorus dohot boruna se-Jabodetabek. Molo tongtong hita boi pasipaidingan. Sahat sahat ni solu ma sahat tu bontean, tohol ni rondang ni bulan. Sahat ma tutu periodisasi kepengurusan on di bagasan sadari on. Sahat ma pengurus on mangulahon i tu joloan ni ari on di bagasan las ni roha, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Tongtong ma hita diiring asi ni roha ni Tuhan. Songon i ma hata sian hami, horas ma hita saluhutna. Mauliate ma. Kita dengarkan dulu kata sambutan dari Paniroi. Kami persilakan kepada Bapak Marsekal Madya Palito Sitorus. Sebelum saya menyampaikan sambutan ini, izinkan saya menyampaikan permohonan maaf apabila saya menyampaikannya dalam bahasa Indonesia. Horas. Yang kami hormati Ketua Umum Pomparan Raja Mata Sopiak Sitorus Boruna, dan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh keluarga besar Mata Sopiak atas kepercayaan yang telah diberikan kepada kami. Pada kesempatan yang berbahagia ini, saya menyampaikan bahwa kepercayaan yang diberikan kepada kami bukanlah hanya sebuah kehormatan yang patut kami banggakan, melainkan sebuah amanah yang harus kami pertanggungjawabkan, bukan hanya kepada punguan dan bukan hanya kepada seluruh anggota, terlebih kepada Tuhan Yang Maha Esa. Kami menyadari bahwa jabatan Paniroi bukanlah posisi untuk mencari kesalahan ataupun menjadi pihak yang menghakimi. Sebaliknya, Paniroi adalah bagian dari mekanisme organisasi yang bertugas menjaga marwah perkumpulan, mengawal pelaksanaan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga, memberikan pertimbangan yang objektif, serta menjadi mitra yang konstruktif bagi pengurus demi terwujudnya punguan yang transparan, akuntabel, dan bermartabat. Sebagai keluarga besar Raja Mata Sopiak, kita dipersatukan bukan semata-mata oleh satu marga, tetapi oleh nilai-nilai luhur warisan para leluhur, falsafah Dalihan Na Tolu, somba marhula-hula, manat mardongan tubu, elek marboru, mengajarkan keseimbangan, penghormatan, tanggung jawab, dan kebersamaan. Sada ni rohanta ma i ate. Laos songon i ma di hamu pargonsi nami, marpangan kasih hami amang, amang mangarade hamu amang pande nami. Mauliate ma. Laos songon i ma di amanta raja dohot inanta soripada inang na mora boru. Dison jongjong do hami atas nama ni panitia pesta partangianganta pomparan ni ompunta Raja Mata Sopiak na gabe i. Amang raja, ndang ala ni habisuhon manang na ala ni habistaron nami. I ma punguan Raja Mata Sopiak dohot pinarboruna na gabe i. Hata ni na tua-tua na mandokkon, gokhon do sitaimaon, joujou na sialusan. Digokhon do joujoumuna dongan tipak parhundul nami di para-para bagas naung pinarademuna di hami. Antong dison di partingkian on, hujalo hami do gajuk sipir ni tondi, gajuk lahot, gajuk sirambun manis. Marisihon i ma eme na marlundu marhite boras pir. Suang songon i dohot demban tiar na marbiak-biak dohot rigi sitio suara na tinompa ni pamarenta. Asa ibu malangkana di bagasan morokna. Dia ma hatana, dia ma di na sudah boti ma hatana. Mauliate ma amang pande nami. Di na marpanangkasi hamu tu hami panitia ni pesta bona taon on, i ma di situhu ni naung hupasahat hami sakti-sakti nami. Amang pande nami, barita las ni roha do sipasahaton nami di tangkas ni sise sungkunmu, barita gabe do amang pande nami, barita horas. Gabe ma di hamu bona suhut nami. Hata ni gajuk na hot na pinasahatmuna tu hami. Barita gabe dohot barita horas. Ari marangkup do inna na uli, mardongan do na denggan. Sian hurung songon na hundul, sidur songon na mardalan. Asa tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola. Asa tangkas hita maduma, tangkas hita mamora. Sian hurung ni panggabean, panghorasan, tangkas hita marboa-boa. Mauliate ma di hamu amang pande nami, toho ma i tutu songon pandohan ni hamu pande nami. Sai marangkup do tutu amang pande nami na uli, mardongan do na denggan. Asa siangkup ma i antong songon na hundul, siudur songon na mardalan. Di habinsaran do anggo Purba, di hasundutan ni anggo Angkola. Siangkup ni na uli, siangkup ni na denggan, tangkas ma hami marboa-boa. Amang pande nami. Gabe, gabe. Tangkas do hupangkilalahon hami pasu-pasu ni Amanta na martua Debata di parsaoran nami. I ma di parpunguan nami di tano parserahan on, digoari hami ma i amang pande nami punguan pomparan ni ompu nami Raja Mata Sopiak. Gok las ni roha do hami amang pande nami jala taruli di angka las ni roha na pinasahat ni Amanta na martua Debata marhite pasu-pasuna. Laos i do amang pande nami sihamauliatehonon nami di las ni roha nami. Dipatupa hami ma pesta partangiangan laos huhut dalan pelantikan ni angka pengurus na imbaru na naeng sihatashonon nami laho manguluhon punguan nami tu joloan on. Manghamauliatehon las ni roha nami i ma hami nian amang pande nami. Asa pagogo hamu soara ni tangiang nami marhite soara ni gondangmu. I ma siangkup ma raja nami na mapatupahon pesta partangiangan huhut pesta pelantikan ni pengurus na baru. I ma sitangkasna amang raja. Gabe ma siangkup ni na horas. Sungkun do sise nami, i ma boa-boa na uli na pinasahatmuna tu hami, nunga tangkas antong hupeop hami. I ma di na marsada ni roha, di na marsada tangi hamu pomparan ni ompu i. I ma pomparan Mataraja Sopiak dohot pinamboruna na gabe patupahon pesta partangiangan. I ma di bagasan ari sadari on, antong pinasu di ulaon on, martinangi marbinege ma Amanta na martua Debata, asa tubu ma songon hata ni natua-tua na mandokkon, tampulan ni Simaganding ma di dolok ni Pangiringan. Horas ma hamu na marhahamaranggi, ala tangkas do hamu marsipairing-iringan. Asa santi madingin ma santi matogu. Horas ma tondi madingin, pir ma tondi matogu. Nangkin nunga tangkas dipatorang hamu, i ma pangisi ni gajut on, i ma angka parbue ni hau dohot parbue ni duhut-duhut. Asa mangasi ma antong Amanta na martua Debata. Pinentrang ni ulaon on, asa tubu ma songon hata ni natua-tua na mandokkon, napuran tano-tano ma maranggi masiranggot. Molo tung pe badamu madao-dao, alai hot ma tondimu parsigomgoman. Jala dipatupahon do di son nangkin, i ma songon ringgit ni sitio suara, songon sitio na tonggi di hami. Antong tubu ma songon hata ni natua-tua na mandokkon, bagot na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma hamu sikap ni na mangalean. Ala dipajokjok hamu do di son na bolon i, i ma patupahon ulos na di roha di bagasan sadari on. Antong hot ma hamu jongjong asa unang hami jo songon parmujion tu Amanta na martua Debata. Alai anggo di bunda hasahatan sitio-tio on, ganup ma hita mangkorashon tu Tuhan i. Tarsongon i ma boa-boa sian hami, amang. Antong molo maraja i tu jolo manjalo na pir, ala na sisada pir di topi di taman. Horas hita ma amang tolu hali, amang. Horas. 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 On pe amang, nunga singkop hita martua-tua ni gondang. Pinentang ni ulaon sadari on antong, sai na masuk sahat ma tua, sahat ma gabe di hamu bona suhut nami. Tarsongon i ma boa-boa sian hami, pinasahat ma tu hamu bona suhut nami, hita ma gondangta laho panortoran. Mauliate ma di hamu amang pande nami. Amang pande nami, partarias na malo. Gabe, gabe. Na nialapan manogot tinaruhon botari. Na jagarida on jala na denggan panogotan. Na malo martaganing sibalu sarune, sidangka ni bau, sidangka ni gogo, na suang songon au siangkup mangomo. Amang pande nami, jongjong do hami di son sian pengurus ni punguan panitia, punguan pomparan ni ompu nami Raja Mata Sopiak. Naeng paherbang tangan mangkalashon pasu-pasu na pinasahatna tu punguan nami on. Di saluhut ruas ni punguan nami na adong di tano parserahan on. Alani i amang pande nami, asa dua-duahon damang ma jo amang tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma amang pande nami, nunga tangkas dialu-aluhon damang tu Amanta na martua Debata. Adong do hata ni situa-tua na mandok, asa landing bulung sigala, parhok bulung ni ompu-ompu. Manumpak ho antong Amanta na martua Debata, manghorasi sahala ni na ompu. Alani i amang pande nami, asa tung tangkas manumpak Amanta na martua Debata jala manghorasi sahala ni na ompu. Alu-aluhon damang ma jo amang tu sahala ni angka raja, sahala ni ompu nami Raja Mata Sopiak na gabe. Mauliate ma di hamu amang pande nami, nunga tangkas dialu-aluhon damang tu sahala ni angka raja. Amang pande nami, jongjong hami di son sian sude panitia ni pesta partangiangan nami on. Asa tung marsantabi hami tu loloan na torop on tu amanta raja dohot inanta soripada. Di angka pardalan nami dohot di pangkuling nami na lobi hurang. Asa tung tangkas amang sahat somba nami. Halualuhon damang ma jo amang tu amanta raja. Inanta soripada loloan na torop on. Mauliate ma di hamu amang pande nami, asa Sianjur Mula-mula tong Sianjur Mula Tompa. Mula ni ruma ijuk antong mula ni ruma gorga. Parsarsaran ni na marlundu i antong parserahan ni jolma. Parbual Parbatua parpansur Sipitu Dai. Pardolok Pusuk Buhit horbo pele-peleanna. Mula ni jolma marbisuk antong mula ni jolma marroha. Baen damang ma jo amang di hami gondang mula-mula i. Asa tung tangkas ma buhai na uli hami antong di pesta nami on. Mamulai na denggan. Baen ma di hami amang gondang mula-mula i. Mauliate ma di hamu amang pande nami. Asa Ompu Raja Inda-inda antong Ompu Raja Indapati. Na sasuruon i antong na girgir mangalapi. Na pajujung-jujung pinggan do i antong di hos ni mata ni ari. Pasahat-sahat somba antong tu Ompunta Mulajadi. On pe hami na jongjong on amang pande nami. Naeng marsomba tu Amanta na martua Debata. Pasahathon hamauliateon ni roha nami. Ala ni i amang pande nami. Baen ma di hami gondang somba. Dalan nami laos marsantabi tu loloan na torop on. Mauliate ma di hamu amang pande nami. Adong do hata ni situa-tua na mandok, sapala na pantis-pantis ma sagalangan. Sapala na asi roha ma amang pande nami dioloi ho pangidoan nami. Unang ma diparalanga-langa. Di parsaoran nami, di parpunguan, di parsaoran nami. I ma di pomparan ni ompu nami Raja Mata Sopian na gabe i. Tangkas do hupangkilalahon hami jala diampehon Amanta na martua Debata do pasu-pasuna. Tarida do i amang raja di angka hahipason ni daging dohot pamata. Sahat do pasu-pasu ni Amanta Debata. Angkup ni naung jinalo nami. Laos i do amang pande nami sihamauliatehonon nami. Nang di angka ari na mangihut pe, di na manguluhon punguan on sude pengurus na terpilih. Asa tung diampehon Amanta na martua Debata pasu-pasuna, dilehon hahipason ni daging dohot pamata, manguluhon sude ruas ni punguan i. Baen ma di hami amang gondang sampe-sampe, pinta dohot tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Diampehon pasu-pasuna tu saluhut pomparan ni ompu nami Raja Mata Sopian i. Baen ma amang gondang sampe-sampe. Mauliate ma amang pande nami. Tangkas do tutu dipangkilalahon hami pasu-pasu ni Amanta na martua Debata di angka hasadaon ni roha di parsaoran nami. Di parpunguan ni pomparan ni ompu nami Raja Mata Sopian i. Amang pande nami didok situatua. Tondi do urat ni eme, tulang langgi simarlasuna. Anggiat tung mangasi Amanta na martua Debata di sude ruas ni punguan on, boi nian jagaon nami amang pande nami adat na uli nian na so ra bose, uhum na denggan na so ra muba. Dipasupasu Amanta na martua Debata hami jala diparorot-rorot laho mangulahon angka adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i. Tu joloan ni ari on, anggiat nian dapot di hami angka pandohan ni situatua. Tongtong monang hami maradophon musu, damedame hami nian maradophon dongan, lumobi ma di angka raja ni dongan tubu, dohot di hami angka na marhahamaranggi. Asa martangiang hami tu Amanta na martua Debata, baen ma di hami amang gondang sangkua na marorot i, dalan nami mangido tu Amanta na martua Debata, tung saluhutna anggota ni punguan nami on, tarlumobi ma di angka pengurus na terpilih, diparorot adat antong diparorot uhum, dipasupasu Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on. Baen ma di hami amang gondang sangkua na marorot i. Mauliate ma amang pande nami. Di parsaoran nami dohot di pardalanan ni ngolu nami, di angka na mandalani parngoluon siganup ari, tung dibalianhon Amanta na martua Debata do pasupasuna. Manangihon pangidoan dohot pinta ni tangiangta. Baen ma amang gondang liat-liat i, padomu damang ma tu gondang simanimani. dohot ni situatua. Asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Horas ma pomparan ni ompunami on mardalandalan, mangomo nang martigatiga. Asa janji urak na ema tu laklak ni simarlasuna, adat na uli antong na so ra muba, uhum na denggan na so ra mose. Panupa Amanta na martua Debata, sinur ma pinahan gabe na niula, imburimbur ma godang angka dakdanak pomparan ni ompunami Raja Mata Subiak on, songon ulos hurahura, pengket tera sahat saur matua angka na tuatua. Amang pandenami, adong situatua santina hubuan tio binaen tu panuhatan. Baen damang ma di hami amang gondang sitio i, laos padomu damang ma tu hasahatan. Mauliate ma di damang. Nunga mangarai di hamu panitia nami. Songon i ma silua na boi tarpasahat hami, dalan nami laho mangurupi hamuna panitia nami. Saonari pe jaloon nami ma tortor nami, asa manortor hami pomparan ni ompunta Raja Manurhing. Andorang so hujalo hami tortor hami, hupasahat hami ma tu natuatua i, na laho manjalo gondang di hita. Jadi mauliate ma. Amang pargual pargonsi. Panitia na sungkun pargual na jauh. Jalan pamanduan dia na dua buatan i. Di soal jam na hari bukan di tsunami Raja Manurhing. Naeng pahirimhon tangan, mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i. Ala tangkas do hujalo hami basabasana sahat tu apala tingki on. Antong pande nami, alualu ma jo tu Amanta Debata. Jadi mauliate ma, amang pargonsi nami, asa sijalo mulamula sianjur mula somba. Baen damang ma gondang mulamula i, laos padomu ma tu gondang sombasomba i. Asa husomba hami Amanta Debata. Marhite Mauliate ma, amang pande nami, matuk tangkas. Gondang na hupangido hami, naeng mangaliat ma hami. Baen damang ma gondang siliat-liat, liat-liat panggabean, liat tu parhorasan, sude pinompar ni suhut nami Raja Manurhing, laos padomu tu gondang sapuara morong i. Asa tongtong ma Amanta Debata. Di pardalan ni ngolu nami, di pardalan nami, raja Manurung. Mauliate ma di hamu ketua nami dohot wakil ketua nami. Asa bona na pulu i ma di dolok Sitapongan. Sai ra ma di hamu angka na uli, mardapot-dapot antong na pangkabungan. Mauliate ma tu Amanta Debata. Jadi di hamu pargonsi nami. Mauliate ma. Ala nunga sahat tu pinggan nami saonari. Asa tinahu inna bulu na tio, binahen tu panguatan. Baen damang ma gondang sitio-tio i. Las padomu gondang sahat-sahatan. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, tu bulan. Nunga sahat ulaon pesta Raja Mata Sumpiang sadari on, sai sahat ma i tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong diramoti Tuhan. Baen damang ma gondang hasahatan i. Di hamu panitia nami, dison marnatampak do hami pomparan ni ompu nami Raja Marbulang. Di las ni rohanta di ari sadari Sadari on, i ma di na marpesta partangiangan hita. I ma tutu sisolisoli do ulaonta on. Jadi hami pe sian pomparan ni ompunta Raja Marbulang, adong do siluanami tu ulaonta di bagasan sadari on. Otik so sadia, songon didok ni situatua, otik so sadia na boi hupasahat hami, uli jala las ma roha ni panitia manjalo i, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Toho di tenai mangarade ma hamu, asa ro hami pasahathon siluan. Hamu parmusik nami, baen ma na parmusik. Amang parmusik nami, parguan pargonsi, sijouon botari, sijalanakon manogot. Dison mangkataphon hami, pomparan ni ompunami Raja Marbulang na gabe i. I ma di na marpesta partangiangan pomparan hami Raja Mata Sofia na bolon i se-Jabodetabek. Andorang so hupangido hami tortor nami, amang, mangido hami asa aluhon damang ma jo tu Amanta Martua Debata sigomgom saluhutna. Baen damang ma di hami gondang mula-mula, laos padomu tu gondang somba-somba. Nunga dibaen damang gondang mula-mula, naeng mangaliat hami asa anggiat tong songon nidok ni situatua, liat panggabean, liat parhorasan di hami saluhut pinompar ni ompunami Raja Marbulang se-Jabodetabek, suang songon i nang pomparan ni ompunta na bolon i Raja Mata Sofia se-Jabodetabek. Baen damang ma di hami gondang liat-liat i, laos padomu damang ma tu gondang sapuara marolop i. Songon i ma sahat tu bontean, las di Tigaras. Nunga sahat ulaonta di bagasan sadari on pesta partangiangan Raja Amanta Soriak Sitorus di kota ini. Sahat ma hita tong songon na dia. Sahat tu parhorasan. Jala tongtong ma hita di Tuhan. Asa binuat ma aek tio di binaen tu pangangatan. Baen ma di hami gondang sitio-tio. Padomu damang ma tu gondang sahata. Mauliate. Tu hamu natuatua nami, na mangalean angka na uli, angka na denggan tu punguanta on, martanyangkani di hami. Dison diparade panitia do songon hadiah manang na dohononku dison, sada las ni roha tu hamu. Ia mantong, asa na dungkon tu ujung ni holgo, na tinggi tu ujung ni holgo. Nang na saur matua do hamu pe, sahat ma marnini, sahat ma marnini. Asa bege saur matua manang hamu siborok. Amanta Debata do Sinatua, horas ma i di hita on saluhut di bawah. Di hamu raja nami, ale pasahat ma ulos on tu angka saluhut, sahat tu solu, sahat tu bulan. Pasahat ma ulos on tu hamu lima ngolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Baen ma. Jadi, songon i ma di hamuna parmusik. mula ni na denggan, tamba ni pasupasu naung tajalo sian Amanta Debata. Alani i, baen ma gondang mulamula i, laos padomu ma tu gondang sombasomba i, baen damang ma pargonsi. Mauliate ma pande nami, mangapunguni baen damang gondang mulamula dohot gondang somba, nuaeng pe naeng mangaliat do hami, asa liat panggabean, liat parhorasan, tinahu ma inna. Dibuat ma aek silaliat di dalam ratu pambuhatan, naeng mangaliat ma hami amang, asa liat sahat panggabean, sahat parhorasan, baen damang ma gondang mangaliat. Perwakilan ni panitia, perwakilan ni presidium, perwakilan ni BPH, ro ma hita manambai ngolunta. Sitorus, nunga diampehon hamu raja nami tu hami anakhonmuna. I ma ulos songon dalanmuna mamasumasu hami, asi ma roha ni Amanta Martua Debata, ampe ma di hami tutu hagabeon hamolaon, tumpahon ni Amanta Martua Debata, suang songon i ma di hamuna hulahula nami, asi ma roha ni Tuhan, antong tangiang nami tu hamu hulahula nami, dilehon Amanta Debata ma di hamuna hahipason dohot ganjang ni umur tu joloan on. Jadi dohonon ma songon hata situatua, eme sitamba tua ma na marminggu ma ni siborok. Amanta Debata ma sidohot tua, horas ma hita saluhutna diparorot. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, toho ma i di rondang ni bulan, nunga sahat taulahon ulaon partangiangan di pomparan ni ompunta Raja Mata Sumpiang, di ari na uli sadari on, sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma hita diramoti Tuhan. Jadi songon i ma amang parungkil pargonsi nami. Naeng usungan nami ma panortoron nami on, didok natuatua, tinahu manggual na tio, binahen ma tu panguhatan. Baen damang ma gondang sitiotio, las mudu-mudu damang ma dohot gondang hasahatan. Ada barang muna na marhusip angka pariban, na marpariban. Baru na marhusip songon dia. Mamereng tingki raja nami, godang dope acaranta. Asa tung mangerbang angka sinta-sinta ni roha, mangerbang angka parsaulian nang pasupasu ni nasida. Baen ma di nasida manggondang sipunga jabu i, asa marembas sude angka ianakhonta on di joloan on. Baen ma komang sipunga. Jadi songon i ma di hamu natuatua nami. Jadi, dison hami, naposo pihak, ro do hami, au motor, natuatua nami. Las ma rohamuna natuatua nami, mamereng hami angka generasi atas, di hami ama, boi ma ajar-ajarmuna tu hami asa lebih tu dengan na tu joloan ni ari. Toni, amang parmusik nami, hami generasi Mata Sobiak, manortor ma hami di tonga-tonga ni dalan on, manjalo musik ma hami. Baik, hamu ma, amang parmusik nami, na hauban tu, baik, hamu ma, amang, na hauban tu musik tu.